Bun, kasar mau beli gado-gado. Oh, itu tuh. Ada ayam dekat situ. Iya, sengaja mah. Kedengeran nggak apa-apa, tapi bisa diedit. Nggak tahu ini ketemu apa enggak, ntar salah lagi. Ntar belum rekam lagi. Nggak tahu. Enggak. Kalau minta kayaknya. Kerja. Kalau punya masakan bayi mah baru masak kali dia. Enggak kayaknya. Kemarin mama sama Cici gimana? Feeling berarti mamanya. Feeling ke Nyimas. Bukan hanya mau nganterin barang, mau lihat.